le maloba a larile go tera agenti wa kwa bo batla go sia o tshaba nna go te motho a bola kea mokento a bola ya ke kentile ame a ke a swa kana o itse gore go ntsang pompi maloba a ba ke batlile gae mene ke go tshaba moento mone ke iphitlhela le saka ka kwa ile ke bona mmaobe ke na tswa go ikenta kare wa go ikgatla ka nna bona se se ile sa mpontsha gore baoki ba rona ba rutetswe tiro ya bone yaanong le melo a me gonana o nonofile a ka diragala phoso gore ke tsone ke mogare wa COVID-19 masola a me a mele a ka itwala le one a bo go tlamang gape maga bo rona a ratang dilo Dunga, you don't even have an intercom here, man. kona ka tla toropa toro Hey, yo, what's up, rural boys? Yo, man, Pompi, what's that? Is that your baby, man? don't die mo Come on, man. I don't wanna Pompi ke kolobe What them put is doing, man? Hey, yo, rural boys, you want to ruin my reputation? You two are far from civilization. Huh? You see where I'm from? We get everything first, man. I even got vaccinated for COVID. Huh? You guys, you won't even get any COVID vaccines because the government vehicles can't even make it here, man. You don't have flyovers. You only have Mosala Sala, man. bona ore go kentile mo mambale nosi hela le rona mo masimong re kentile le mo merakeng ya ka kwa ko go sa mokhukhutwane ka kwa ba kentile bona ba botsego ba netefaditse gore ditlamelo di ya ka go lekalekana kwa batswaneng re kentilo mo dikgaolong mo merakeng mo masimong gongwe le gongwe ba botsego ba tswaela ka di-tax ba re latela le wena monana kwa lapeng ya kokwakelanong ye gaufi yo go ikwadisa o tlo o kentiwe I'm ready for the vow. I'm ready for the vow. Man, your babies are dirty, man. Go and wash your babies. Don't die, man. Matla wa simolla ke. Sorry. Matla wa simolla. Pompi ke wa ka putsane gape.